Azul, syagi si taddart Temlilin, i d-yezgan gar lɛerc n Yiflisen, gar Tegzirt d Uẓeffun. Gar-aneɣ d lɛid tameqqrant, 3 yyam neɣ 4 yyam, attan ad d-tas le 9, ass n ssebt 9 juillet 2022. Tesmekti-yaɣ-id deg wayen yeḍran dagi, en 1956, i lɛid tameqqrant. 1956, l'FLN yefka-d l'ordre i lɣaci akken ur zellun ara lɛid tameqqrant. Lkapitan Mont-Blanc, Guni Musi, netta akked Ɛumer Tumi, ass n lɛid, taṣebḥit n lɛid, usan-d ar dagi ar taddart Temlilin, lɛesker kamel qqimen deg werwaḥen, lkapitan iṣubb-d ar dagi, ar idis-is lkabus, yakumpani-t-id Ɛmer Tumi, Ɛmer Lenoir. Wwḍen-d ar dagi, ar umraḥ-agi n Temlilin, ufan-d Ccix Ṭaher iqqim da, ar ṣṣur-inna. Iseqsa-t. Yenna-yas: "Acimi ur tezlim ara lɛid?" Lkapitan Mont-Blanc yettraǧu akken ad t-iǧaweb Ccix Ṭaher, ad s-yini belli d imǧuhad i ɣ-yugin. Netta acu s-yenna? Yenna-yas: "Ɣef lajal-nwen ur nezli ara lɛid, xaṭer ur ɣ-teǧǧim ara anda ara neks." Fransa i lweqt-nni texdem berra n tudrin, igran, lemlak yellan gar tudrin, des zones interdites. Swan lqahwa, lkapitan Mont-Blanc mazal yesɛa ṭṭmeɛ akken ad aɣen Ccix Ṭaher. Iwet lǧib-is, yejbed iṣurdiyen, yefka-yas-ten. Ccix Ṭaher yenna-yasen: "Nekkni ṣṣadaqat nettak-iten i igellilen. U ddin-nneɣ diɣen ur yesmiḥ ara akken ad neṭṭef ṣṣadaqa ɣef yinebgawen-nneɣ." Lkapitan yenna-yas: "Nekkni ddin-nneɣ, ma ffɣen-d idrimen i ǧwiba-nneɣ, ur ten-nettarra ara ǧwiba-nneɣ." Isakked Ccix Ṭaher, iwala yiwen dagi, deg umkan-agi umi neqqar Adernu n Sidna Yeɛqub. Adernu n Sidna Yeɛqub, ttɣiman ddaw-as ṣṣḥab Temlilin, d abeḥri, tili. Yenna-yas: "Efk-iten i ugellil-inna." Lɛid-agi n 56 tedda-d deg waṭas isefra, ad d-nader gar-asen asefru umi qqaren deg ddan deg-s: "Ttaznen medden leḍyur, nekk ay uzneɣ d tininna. Agwaḍ-is ar yimǧuhad, ar lewḍa ddaw lɣaba. Ad tafeḍ Krim Belqasem, ad tafeḍ Krim Belqasem, din i yeqqar lxeṭba. Yeggul ur temzil lɛid, yeggul ur temzil lɛid, arama s lḥurriya. Ttaznen medden leḍyur, nekk ay uzneɣ d tasekkurt. Agwaḍ-is ar yimǧuhad, ar lewḍa ddaw tzemmurt. Ad tafeḍ Krim Belqasem, din i imecceḍ tajebbubt. Yeggul ur temzil lɛid, yeggul ur temzil lɛid, arama teḥya tmurt." Tagi d yiwet twerqet deg umezruy n tegrawla n 54. Ad nini i taddart Temlilin, i yinselmen merra, lɛid n lehna, d talwit. Ncallah kul aseggas ad ɣ-d-taf bxir, ɛla xir. Ad d-taf inselmen lmumnin anda ma llan deg ṣṣeḥḥa u lehna. Wassalamu ɛlikum wa raḥmatullah. Qqim di lehna.